Toi muazzaz hazirin, ekkán sual foida. Ki hoó? Añára cúur mujtama. Ar zone zikir goron, ar zone faida goríbolla. Yián demakor mazé anon, yián uggwá ham. Neelon demakottú, gattú, onogge nofse, yián keéngori foida óibo, yián keéngori cúru óibo, maincé sual gore, hoóde añára no fari. Hodún hoóde, añára hoóde, yián gorí no fari. Ar zone faida goríbolla fikir goittó yián no fari. Ar zone ekká bála ham goittó sánti no fari. Illa maincór faida tuáñr ham goittó hoilé to añárattú thaim no táke. Añára gorí no fari. Mone ejazot no de, bor dilla hoó. Te keéngori faida goríbo? Yián keéngori cúru óibo? Yián awwal cúru óibo de muazzaz hazirin, bekkúne faribo. Yián no fare de sis no. Yián fare de sis de nobiye dahái dibo. Allaye amol goitte nobiye dahái dibo. Yián cúru óibo de foila age insane, foila tar uore aham wajib ziín asé te age yián adai goríbo. Age wajib adai goríbo. Dóro masalan, tar aham wajib ki? Allah loi iman anon. Nomaz fañs wokto adai gorí felon thaime thaime. Naki no? Allar hók age adai gorí felon. Baade Allaye ziyán niki bála ham ókkol goittó hoiye, yián kucíc goron goríbolla. Allaye no goittó hoiye guná ziín asé, ínttu bas. Yián foila wajib. Toi baade insane, yá baade ar kini gorí mohluk loi asé. Yá baade osol boro wajib honnán? Goron, goron hoó de yián, maa baf foila cúru goron. Maa bafor hédmot goron, maa bafor uore ehsáni goron, maa bafor uore ador muhábbot rakón, tarare hóroc don, izzot kodor goron. Yián duniyar mazé boro, sobse Allar hók baade boro hók yián. Yián foila wajib. Allar hók baade, Allar ikká baade duniyar ikká. Naki no? Allaye ki hoó, "ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا." Allaye wosiyot goijjé ehsán goríbolla maa baf, yián foroz. Te yián zodi te adai goró de óile, yián goró de óile, kiyólla goró de? Allar hañsé sóab faibo. رضا الله في رضا الوالدين. Allar riza maa bafor rizar mazé asé. Te yián gorí faijjé de óile, toi baade ar ki mone tará ejazot dibo. Yá ki góror mazé biçi fuain ziín asé, inor hukuk adai goríbo, riaya goríbo. Biçire íbar hók adai goríbo. Íbar uggwá zendilla gorí sola fora solaibo. Fuain dóri keéngori sola fora, fuain ehtimam gora fora, riaya gora fora, fuain dóri keéngori saá fora, ki hóroc keéngori saá fora, fuain dóri elóm cíkon, akhlak, adab, nomaz don. Yián ekkán, yá baade yián goríbo. Kiyólla ín óiye osol boro wajib. Fuainor faida goron, dóro, e fuain ín, biçi ín, maa baf ín, ín talla buli fuainor bútore ín foila age. Maa yó fuain, baf ó fuain, biçi yó fuain, fuain bekkún fuain, tar nofsor muntu. Te óile nize yá, un fuain. Yá baade aró oinno manúic asé fuain, e fuain ókkolor bútore foila age honnán? Maa baf. Baade ki? Biçi, fuain. Bái, ain, boin, naki no? Ín age, ín mukaddam, ín nizor nofsor loi bazai dóra. Inor hukuk adai gorí dóra. Inor ehtiram, takdir, musaada, ehsán, bir, bekkún gorí dóra. Allah azza wa jalla sual gorí dóra. Sual gorí dóra. Nobi sallallahu alaihi wasallam ki hoór? Nobi sallallahu alaihi wasallam hoór de, "إن الله سائل كل راع عما استرعاه، أحفظ ذلك أم ضيعه، حتى يسأل الرجل عن أهل بيته." Allah azza wa jalla fottí zonore, yáni ziyán ziyán tará átor mazé sólibolla, illa illa manúic ókkol, yáni illa diye asé, inore Allah sual goríbo. Tore ziyán niki tor átor mazé sólibolla diye, yían sólilon né, naki asé félai? Hatta beçare indore sual goríbo, tor biçi fuaindore tui sólilon né, hók adai gorí dilon né? Ene toi bade arekká din daira dóro ze, bade jiran, jiran asé. Jiran hók adai goríbo, jiranor ehtiram, takdir, ikram goríbo, aziyot no goríbo. Kiyólla Nobi sallallahu alaihi wasallam ki hoó, "من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره." Allah loi iman anile, ahérat loi iman anile, jiranor ikram goríbo. Ar uggwá hadis ot "فلا يؤذ جاره." Hoó de jiranor aziyot no goríbo. Toi bade egana guccí uggwá zin asé, bafor guccí, maar guccí, in. Toi bade ór guccí zin asé. Wa hakaza, in gori gori, bade musolman zin farar mazé asé, bade decor mazé asé, bade har zagar mazé musolman, in gori gori bitartib aiyé de. Ekkuare to dai no óibo. Ehón ze niki Allar hók adai no gore, ze niki maa bafor hók adai no gore, ze niki biçi fuaindor hók adai no gore, ze niki nizor nofsore háramottú no basá, nizor nofsore ehteram tokdir no gore, íte honódin musolmanor faida gorí no faribo, duror musolmanor. Honódin jiranor hédmot gorí no faribo, honódin oinno decor musolman duk fadde, oinno musolman gorí no faribo. Kiyólla? Ibá cíçi, tok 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 theng di uçíbo de. Íte theng intizam, thengor intizam mari ar cíçi 10 lombor tokor mazé keéngori uçíbo? Ek nombor Allar hók te adai no gore, nomaz dóre nai. Dui nombor tar nofsore, tattú uggwá solaba surai hár, corab hár, burai gore, mari diya, gare hono no sar. Tar hók ekká asé no ni? Tare te no sai, hoçé musolman hon hoçé duk far, ére saibo. Aula huwa. Tare te jahannamottú basaibo de, har zone jahannamottú basaito de. Maincóre nomaz forai hoibolla agottú te tara ite nomaz forai. Tor bade ma baf, tor bade beçi fuain, tor bade báiyain boinain, tor bade jiran, egana guccí, tortib zaibo de. Hétolla báiyain, zindigi tortibor sáte lagói no óiye. Mujtamaar shuur, mujtamaar ekká mosuliya, yián tar dame kó hono no óiye. Ar zone ki fikir no óiye. Tóile honó ekká maincór ekká bála ham goittó hoilé, ó bái, ekká miskin ekká musára goró na, miskin ekká tóra farar mazé asé né, sóo na, ente hoilé, hoilé no fare. Tara ki, tara miskin hono, lesh, tui foida no de tara. Tui foida no de. Shuur mujtamai ibá, ar zone ki ehsas ibá, bit tartib nizam aiyé. Toi bade, egana beci tin sas te toi zaiboi. Ita ola alag alag egana beci muhabbot, tin ze ói zaiboi. Bade, o beci kulle ói zaiboi. Bade, fara jiran kulle ói zaiboi. Fara maincór loi. Toi bade, ya bade, musolman kulle fikir aiyé. Hoçé miskin duk far, hoçé etim fuain asé, hoçé rari biri uggwá asé, hoçé háito no far, hoçé loito no far, inor sintate gúm no faribo. Ar ki tar fuain no, hono tar mosuliya no, tar hono foroz no, tar hono Allaye sual no goribo, dur dure, te gúm no faribo. Te hoda keéngori gúm zaibo? Ar farar mazé etim fuain gúm háito no far. Ar keéngori hána háiyum, ar farar mazé rari biri uggwá dure, hána háiballa buli, tara hóroc no. Ar keéngori, ar gari loi beraiyum, ere hodún, miskin ókkole, fonná foribálla, madrasa zaibálla, gari bára no fare. Naki no? Wa hakaza. Toi bade, yián musolmanore ki gore? Sodka ókkol neela gare, gattú, sodka gora. Musáda gora tiañ zin asé, tattú hóroc lagái di, bade oinno gin, te hóroc goribo. Ere dibo, ure dibo, ure foóñsai dibo, maincóre hoibo musáda goribálla, utare hoibo bála ham goribálla, te ekko manúic ki ói zagói? Mujtama ar musolmanor faida gore de, ille ekko manúic, te zodi guna faraiye, borkot no táke. Ille ille zodi zompoti óde óile, ille ekko solo de óile, farar manúic ille bekkún boni zagói de óile, musolman ókkol honne miskin táibo, tuáñra asé. Musolman honne duk faibo asé, musolman honne komzur óibo asé. Cánti, aram, kúci, torokki, musolmanor bútore, lekin añárar bútore in añára maincé no gore. Yián cúur ehsas no gore. Zar zar gate te ananiya, añára añí ya nafsi, ya nafsi, nizor fikir, nizor waze, etolla musolman ókkole fissá táki zar. Yián Allar ekkán torika, nobir ekkán torika, añára dahái diyé de yián amol gorí dahái diyé. Yián zore manúic mumin ókkol asé de fissá giyé goi. Yián nobir Allah, Allah azza wa jalla de, Allah azza wa jalla shuur bil ihsas, ar zore yián foida gorí de, sallallahu alaihi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum.